Olá maluk sira hotu, imi di'ak ka lae? Espera imi hotu di'ak no haksolok nafatin. Hamutuk ho ha'u, Leonides Soares Pereira, ho ekipa produsaun husi estudante Dili Institute of Technology, Fakuldade Siénsia Enjeñaria no Departamentu Siénsia Komputadór. Maluk sira, turizmu mak sai setór importante ida hodi kontribui ba rai doben Timor-Leste. No relijiaun mak dalan ba fiar nian. Prezensa ona iha fatin turístiku, fatin ba retiru, semináriu no enkontru. Hakarak hatene kle'an kona-ba fatin ne'e, mai ita asiste hamutuk. Montserrat hanesan fatin ba retiru, semináriu no enkontru ne'ebé lokaliza iha munisípiu Likisá, postu administrativu Bazartete, suku Ulmera, aldeia Kasait. Iha tinan hirak liubá, Montserrat hanesan fatin ba média komunikasaun, hodi sai lian ba lian-laek sira. Maibé iha transformasaun husi fatin média komunikasaun ba fatin formasaun espiritualidade. Fatin Montserrat ne'e, nia konstrusaun karik hahú iha tinan 2011, 12, ou bele antes liután. Tanba ne'e fatin ne'ebá ne'e uluk CPA nian, la'ós JSS nian. Objetivu atu harii fatin Montserrat ne'ebá ne'e atu halo atividade kona-ba média sira-nian. Maibé wainhira prosesu ne'e la'o hela, amu ne'ebé harii fatin Montserrat ne'e, infelizmente nia mate derrepente. Entaun fatin ne'e abandona iha tinan barak nia laran. I depois atu rekupera fali fatin Montserrat ne'e maka amu Mark Raper, superiór uluk Jezuita nian iha Timor, nia fó fiar ba JSS atu tau matan ba fatin Montserrat. Entaun, iha ne'ebá konstrusaun hahú, konstrusaun harii hotu tiha ona, kompletu tiha ona. Bainhira JSS simu, ami tau matan de'it ba atu haree fatin ne'e atu labele hetan estragus, no atu kontinua recover fali, ka kuda fila fali ai sira ne'ebé uluk iha ne'ebá barak. Tanba agora ne'e, fatin Montserrat ne'ebá ne'e hanesan sentru ida ne'ebé ami atu apoia estudante sira, joven sira atu halo atividade iha ne'ebá. Ha'u sente kontente bainhira hala'o retiru iha fatin ne'e. No mós fatin, tanba fatin ne'e hakmatek, ne'ebé ita bele hanoin saida mak ita hakarak atu partilla iha ita-nia an. No ita sente hanesan, bainhira ha'u mai iha fatin ne'e, ha'u sente seguru, hanoin-hanoin ba oin ne'e, ha'u-nia imajinasaun lori ha'u to'o futuru ne'e iha. Katak, oh, ha'u hakarak ba oin ne'e, ha'u sai hanesan ne'e. No mós hanesan buat ida la preokupa ka la interrompe ha'u-nia hanoin tanba fatin ne'e suporta tebes ha'u, hodi nune'e bele loke ha'u-nia hanoin sira. Montserrat ne'e, nia pertense ba turizmu relijiozu, tanba ema sempre halo ema ninia formasaun espirituál, retiru, fatin ne'ebé di'ak, hakmatek, ne'ebé ita bele halo konversa espirituál iha fatin ne'e. Ita servisu fatin ida-ne'e, ita sente kontente tanba saida? Iha ne'e iha ambiente ne'ebé mak di'ak, kalma. Depois, ita dehan katak fatin interesante tebes tanba ambiente ida ne'ebé mak di'ak, ai-horis ho natureza ne'ebé mak di'ak. Ha'u sente hanesan fatin ne'e atrai tebes ema ninia laran mai tuir hanesan formasaun no enkontru no retiru. Ami haksolok atu akolla imi hotu iha ne'ebá, sente livre, sente kontente, se imi hakarak utiliza ka, hola parte ka, ou atu uza fatin Montserrat, imi bele mai komunika ba ami. No husi hanesan ema responsavel másimu ba fatin ne'ebá, Montserrat, ha'u hanoin ita kontinua kuida ka tau matan ba ita-nia ambiente. Tenke hadomi natureza. Tanba ita-nia iis ne'e mai husi natureza ne'e rasik. No bainhira natureza ne'e moos, bele suporta ita-nia moris ne'e bele saudavel, no ita bele sente di'ak liután ba futuru to'o ita-nia oan sira mai, sira sei sente di'ak liu bainhira ambiente ne'e fó di'ak nafatin mai ita. Ita labele husu ba ema atu oferese fatin ne'ebé moos ba ita, ka ema prepara fatin ne'ebé moos ba ita, maibé ita na'in rasik mak kuidadu ita-nia ambiente, labele estraga ambiente sira tuir ita-nia hakarak. No uza ita-nia konsiénsia atu bele proteje ai-horis sira, ambiente sira iha ita-nia rai Timor. Kualkér grupu saida de'it bele mai partisipa fatin ida-ne'e. Tuir ita-boot sira-nia hanoin, fatin ne'e furak ka lae? Manda ita-boot sira-nia komentáriu mai iha ne'e. To'o ba ne'e de'it, rohan husi ita-nia hasoru malu, ha'u Leonido Soares Pereira, hamutuk ho ekipa produsaun, la haluha hato'o agradese wa'in i adeus.